Hello, my correct, correct people. Welcome back to latest Aproko News TV. Good morning, good afternoon, good evening. Depends on the location where you are watching us from. If today is your first time of come across our video, please subscribe to my channel, like my video, on your notification bell. Anytime we upload new video, you will be the first to be notified. I appreciate all my old returning subscriber. May the Almighty Lord continue to bless you for your amazing support, guy. Yes, my correct, correct people, I don bring another gbasgbo wey e be say e dey happen for between Vera Oke family and Oga Promise, which is father to Valerie. I don bring another new update come out for this their gbege wey e be say dey happen for social media since then, wey e concerning adoption of Valerie. Now everybody dey happy with Oke family since then, say she don finally adopt Valerie. Many people dey wish her congratulations. My people, the breaking news is that Papa Valerie don fall out from America come Austria. Say he wan come do blood test. According to wetin Vera talk for this video, say he wan come do blood test so that make e give e lawyer wey e be say e dey the case of Valerie. Since then, when the thing dey happen, Valerie father bin no comot go take lawyer because of the trust wey he get with Mabel. So he trust am because Mabel let am know according to wetin be say e dey happen for social media since then, which me and you still know wetin be say e dey happen. So Mabel let am know say make e no worry, he go run everything come out. But as this matter come dey go, quarrel come enter. So Oga Promise now go still carry the matter go court. Now the lawyer now ask for DNA to take start from there. So now he don fall out, come wan come do DNA for Austria so that make e take back up the issue wey e be say dey on ground. My people, the thing wey me I dey really dey still get interest for, because this matter I get interest for inside well well, because then when something happen, e good make we use am take learn, and e good all those things wey e dey happen na to teach person the way forward for life. Things no dey carry dey happen. In case of this thing happen to another person, you go still use am take contribute your own opinion, your own idea. That is why people like me dey always get interest for this matter. For my own concern, as this matter dey play dey go since then, there is no time wey I take stand with Mabel to go adopt this girl, because this girl don pass a lot. She don first, the other man don first adopt her, so the man no dey again. Now her real father don come out say he need a pikin back, he need her daughter. So as you, as a Nigerian woman, you know the same agbo na una be, you know this man na really a father. Why you dey deny am not to go close to a daughter? No be good thing, because wetin you let us understand when before the new put am for where e dey now, which is about 2 years plus, you let this man know say make he kak say only you wan go run the matter, so that after you don run am, una go come talk. So if you no let am know say you wan adopt am, okay, the man na really pause. And inside this matter, you come still come out, come let us know say the man na e get criminal case for Austria, e no go fit enter Austria. So with that one, una come use am take dey oppress and to make sure say una get wetin una dey want. No be good thing and no be a bad thing, because why I go say no be bad thing, where she dey, you look say she no dey okay. But I wan still make you understand, there is no condition wey white man go put you for here make e dey worse than the one wey dem dey see for Africa. No, na this equal right wey dem still dey give who dey outside, na go dem still dey give people wey dey be say e dey the same place where you for see am, wey you say you no like. Dem fit dey come out, dem fit dey do whatever dem wan do. Dem no dey prison, dem no prison dem. Na government house na im dem still dey, just that dem no get free that liberty to travel go where dem wan go, na dem take go, for dem to go do whatever dem wan do for outside. Na that, only that free liberty no, na im dem no get. Dem dey buy their clothes, dem dey give dem money, pocket money. So na almost the same freedom na im dem still get with people wey still dey with their mama and their parents. So as you say you wan carry am follow body, we dey agree, we happy for you, we still pray for you. But this one wey you come dey bring the idea come out say you wan adopt am, and look Valerie, she tall pass you, she matured pass you, despite say your own age come big pass her own. To tell you say before you dey do anything for life, make you dey look well, say this no be little baby you dey wan adopt so. Even your own last daughter sef, if you adopt am, e get where e go still reach, you go know say yes, im dey small pikin wey this thing happen to am, e still get that memory, go still dey with am to take know the kind people wey e don first see before e come see you. So Valerie, anything wey you say you wan do for am, she don already know say you no be biological mother, Osifo no be biological father. She get father, of which she know everything wey dey happen since then. Everything, she know everything wetin dey happen since then. She know the way una take start the issue, the way una e wan still take end, everything dey her brain, because her brain still fresh. Anything, you fit no remember many things wey e be say this girl, the way e take start, but this girl know everything. So my own point, as the man dey Austria so, go meet am, no, embrace am, tell am word. When you go even do that one sef, if the man see you, na laugh, because he still need peace. All those one back wey una dey give una sef for social media, e no dey help anything. And our commenter, our people, our viewer, our commenter, may God bless una. But una dey comment wetin be say e go mean well for these people wey e be say dey do, dey get gbege together. So when you see some kind comment wey some single mothers dey put for comment section, na that one na im dey give Mabel this power take dey do all those things. Social media no dey teach you good things. Many things wey e be say you dey get for social media, all of them na fake. Many people dey wey e be say the one wey dey their body worse pass. Dem wan make sure say make everything spoil. Na so our people be. Maybe you use your own self take know if you dey this issue, your own, your person, this kind thing happen to am. Wetin be your, will you fold your hand, make another person come carry your brother or your sister children? Na painful thing. So the man stand up say he wan collect him daughter. So your position na to release him daughter for am. Let am know say, abeg, I wan make e dey with me. I too love your daughter. My children no fit stay without your daughter. So all those kind thing, if una go and write undertaking, una, you can go ahead and write undertaking. The man go even free am for you. He go dey pay the bills. Than all those things wey you come dey do now. Pikin wey e don grow finish, pikin her mate don get boyfriend for Naija. Na you wan come adopt. Even this, many people wey dey adopt, like people like Balotelli when he dey play ball. You see when the time when he take know say yes, this one na him papa. You see the way everything take change, everything change around. So na so e dey be. Make you do well so that make God see chance take bless you. All those things wey you come dey do now, to come dey instigate violence for social media, dey bring this issue of Valerie adoption. Na the girl career na una take dey bring down, because no be good thing at all. Because as she be now, she know everything concerning her na adoption, adoption, adoption. Na im dem dey adopt am. Any, if e still grow pass this one now, e no go happy, because when you see all those kind things wey e be say dey happen for social media. So my people, my sister, no do like that. Look out to your own daughter. If e happen, will you fold your hand? your people fold your hand, make dem let am happen. This opportunity wey you get now, say the man dey Austria. You see am, Vera dey show the picture. So my sister, go meet am. If I were you, I will drive there. I will settle the issue out. No mean say you run for fight. No mean say you are too weak, because you need peace. Where you for need this peace, na there you for still need a happiness of the Valerie, so that make everything dey okay. Make Valerie fit still dey feel the fathering love. The man dey show am love. Make you no say na only as e dey do now. She know say you no be biological mother, you no be biological, Osifo no be biological father. No, she go dey lonely. She go dey lonely. She get where she get boundary for your life. Wetin your daughter go fit do, even though you adopt Valerie, she no go fit do am. You understand? Big boundary, difference, big difference still dey with two for una house there. Even your children, the way they still go take dey follow am play, e no go be the one wey dey be say e dey take dey follow their own blood sister or blood brother dey play. Difference dey. So no just use all those things take dey, you know, scatter this girl mind. Because the way you dey do this thing now, this one go tell this one, this one go tell this one. Then if she fit go, no, gaga, she fit go gaga, she fit depress. Depression na real. Dem dey see children own. Dem no dey say person no need to grow or become adult before the depression, e dey face depression. No, dem dey see small children own. So go do am, do am, do am, do am, do am. Now the girl go confuse. She go go dey take hard drug, dey smoke, because everything just come get as e be for her head. So you need to let her know, Valerie, my daughter, I be your mama. Na your daddy be this. Dey call am your daddy. Show love to your daddy. If she wan marry today, you know your family for Nigeria no go go eat Valerie dowry. Even you no go fit go stand if say you wan go eat her dowry for Nigeria. Never. Because if e happen, no be the leg wey you take go, you go take come. E no dey happen for Benin. So na me, I dey use my eagle eyes. Wetin be say e don first happen for my present, and wetin e go about to happen for this between una. Now I still dey let you know. So as e dey fresh now, e never too spoil. Iron this issue out. Let am dey with you if you want, but let am know say this one na your daddy. Dey call am your daddy. You understand me? So that make the girl still get free mind. Make the girl still dey, make she still know say she come from family. She come from family. Your name, your surname and her surname no be the same. Oke wey you dey bear so no be her surname. She get her own surname. If you dey bear shoes, as far as say na shoes be the papa surname, if you still dey bear am, let am dey bear that surname. Make she get background, make she get root. She still get family wey e love am. Let this man get access to his daughter. Go meet am as e dey. Na more na iron issue out. Because my people, why I no wan use, I no wan make Vera talk for this thing when I dey, why I dey use my mouth take dey soliloquize am, dey explain am, because you know this their matter na heavy curse and abusive words dey follow am dey go, which of everybody know wetin be say e dey for law for YouTube. So many strong strong words dey wey dem dey use for each other. So that is why this matter, if I carry am, I go use my mouth take explain am when e be say everybody go dey hear, e go sweet everybody for ear. So my people, you commenter, you single mother wey na dey comment for Oke family, do am like this, no do am like this. Abeg, make una, if you dey una body, this kind situation you dey pass through, deny your ex-husband or your baby father may not get access to children wey dey with you. You yourself no still dey do well o. You better still quick rectify your own fault, because before e go still too late. Because if e enter social media, we go still deliberate on am. You understand? The time wey your children go still take know say na their papa be this, all this stress wey you stress for, na their papa dem go go use am take thank, because dem know say dem no dey see am now. Dem don know say na their papa. Dem wan show love to am. Dem wan make sure say dem dey close to their father. My people, abeg, make we dey try to dey do something. Make we dey do something wey we no go regret tomorrow. Because everybody get right to your opinion. Your opinion, I wan make you still drop am for comment section so that make we know wetin be say be your own opinion. If e dey right for Okey family to take adopt Valerie to herself, or make e let Valerie father dey get access to e daughter, so that if you wan dey with her, you can dey with me. I no get any problem o, because this life wey we dey now, you go born pikin, e get where e go grow reach, e go decide say, "Ah, this one na my tie friend o, I wan go dey spend weekend for am," of which e dey happen for Africa wey we dey, even for Europe here, e dey happen, because I don still see friend dey dey with a friend family for house. No mean say dem no see money to take care of am, because of the love wey dem get for their self. Na im the girl take follow her friend just go house. So my people, abeg, make una still dey advise Okey family. This your comedy wey you dey do na good thing. Concentrate for that one. No use adoption take go kill your career. You understand? Feel good, get good plan for Valerie. 'Cause this one wey you dey do now no be good plan. I know say there is something under this adoption wey e be say you dey try to do. If any benefit dey wey you wan benefit, my sister, time dey come, na court case na una go go dey, na court una for go dey settle una difference. Why? Because Valerie don already grow reach to know say, see wetin dem leave for am, see wetin dem leave for am, and everything wey e come dey your position, you no fit give account to all those things. Na court una go dey go for this one. My sister, face your children. According to you, you say God bless you, you get company, you get four houses. Okay, now you get that one. Which one? Wetin you come still dey find dey go? Wetin you come still dey find dey go for life to say you must adopt? If you wan adopt, there are many people for where Valerie dey there. Go take the little one, 1 years old, 2 years old. Start from there. Yes, no be person wey e don grow. Start from there. Take two or three. As far say you say God don bless you, na good thing. Na you no do am to government, Austria government. You do am for God. You do am for God. You train am tomorrow. If the person, the children fit get root, access to know where they from come, na great thing you do. Na life you save. Na life you promote. No be person wey don reach, e wan enter 15 years now, you wan go adopt am. My dear, me, I know say my people no dey do well for where benefit no dey. That is the truth. Dem no dey work for where benefit no dey. My sister, if you dey eat wetin animal wey e be say you no know wetin kpai am, you must be careful. You must be careful. If you dey look say there is benefit for all those things, you wan make all of them dey your position, you know, you must be careful, because this thing wey e happen to this girl so, no be good thing. Everybody dey pray, dey pray for this girl. Mama no dey now. Only the papa wey e dey now, you wan still collect the papa, collect am from the papa hand. No be good thing, eh? No be good thing. If you succeed, because I see say all of them dey happy with you that day. I get word wey I go come tell you, and I still get some verse wey I go still write, wey I go still read for you for Bible. You understand me so? Because pikin na everybody, we mean well for ourselves. All of us na one Nigeria. So our platform na to tell each other truth, na to teach each other life, how the life dey go. Forget people wey dey, all your fans wey dey follow you, dey clap follow you, say you are doing good, you are doing this thing. No, when e set, you no go see anyone. You wey dey, you come, you wey dey get 2,000, you go even dey find to even reach 100, you no go see, because all of them go bend. And may I remember you, people wey dey comment for you, say do am like this. Na dem go still go dey comment for another person wey dey follow you do gbege, say, ah, you are right, na track you dey. So my dear, use your brain. You Osifo, husband to Mabel, as you dey, I dey always use your own take dey make parable for this matter. Your children, another man go go dey collect your children for. If you know say you go for your hand, if you know say you go dey happy with it, side wetin your wife dey do or your baby mama dey do, side am. But if you know say e no go fit happen, my dear, talk to am. As far as say you don dey climb her chest, you get right to tell am wetin she need to do. You understand me? So I no come here come use hard word for you. I come here come break the news say Oga Choose dey Austria. E wan come do DNA so that make dem still start to dey process the freedom of the girl. So make e comot for Okey family hand. Yes, make e comot, because I believe, no, if e come, dem come do am like this, the man succeed to take claim e daughter back. You see say na enemy, both you, both the Valerie, all of una go, na una go become. But if una go in peace, anywhere this girl dey tomorrow, you can buy ticket say you wan go spend weekend for your hand, you wan go spend holiday for your hand, for your house. Na good thing. Call you mom alone, na good thing. So make we no dey sad bad thing as this man dey so come so. My own say, as we dey talk am say e get criminal case, e can never venture come Austria, Ogbalegbe go kpake am, and so this one, this one. You just come dey use that one take dey threaten and to try to bring him down so that make fear no let am take on. Let me tell you, e get situation wey you go dey today. Situation, a better person wey dem go say life, or either you go this thing, pay some dear sacrifice for your children or for your daughter or your son. You need to do it. Even though the man get criminal case, as far as say na him blood, e dey that ground, e need to go there. Nobody wey no still dey pass some kind stress for life. So that one, criminal case or not criminal case, that one no be anything. No be anything. You no need to dey use that one take dey threaten am. You no need to dey use that one dey threaten am, my sister. Go meet Choose. Make una iron una issue out so that make you fit know if you wan take e daughter follow body o. If you wan leave am for you, if you are free to leave am. You are free, is free to leave am for you, because I know say una don iron the issue. So my people, the breaking news na im be that. And Vera still talk about many things for this video. The way the life story of Mabel. So I no wan go dey chook my mouth put, because that one no really concern me for inside, because na the wetin concern me, when e concern pikin, as a good father. So that is why I come out, come get interest for this matter. Make the Valerie go back to e papa. If he wan stay with the woman, but make the woman no adopt Valerie. Na that one be our own for inside. All those people when e dey say, since 14 years where the man dey, where una go expect say make the man dey? The woman, im mama no dey with the man again. You no go expect say make the father go dey go another man house, go dey see the woman wey be say e no dey marry again. The man don still marry. They are happy. While Valerie mother still dey husband house, two of them dey communicate. So make the girl still get freedom. Make e see person wey e go dey call papa. Na im e take let that man take adopt Valerie. Now the man no still dey again since almost 3 years now wey dem say the man take bear RIP. Now the one wey this woman now take dey get access to Valerie 2 years plus. So e never reach the one wey dem go still say the man no quick take come. No, as far as say e dey with government, na government na e dey with. When situation get worse wey the Valerie mama dey Nigeria, according to Mabel, Mabel say e go home, go put am for boarding school. E go dey pay e bills, no, dey take good care of am when im Valerie mother dey sick that time before e come bear RIP. So na everything about this thing wey e be say dey happen, so na Mabel mouth we take dey see am. So na the one wey e talk, na we go take dey analyse the matter wey be say e dey for ground. I know say for the rep presenter own, their own na to know count their view, where truth dey, they can bend it, where lie dey, they can use it to know make it be truth. So we no dey follow that one. Me, I dey follow wetin dey come out for Mabel mouth, 'cause everything wey I dey talk so, everything come out from Mabel mouth. The way time wey the man, the woman take bear RIP, the way the man take participate, bring 500 euro to take support the woman burial, na Mabel still let us know. So to tell you now, why I dey tell you all those ones, to tell you say this man show concern for his daughter before. Na Mabel still let us know say the day wey the man be dey come, na him tell am, na she tell am say no, no come. And the man still dey that burial, him late wife burial. Na this same Mabel still tell the man say Ogbalegbe dey find you dey come. So you know, e scare this man comot for that burial. You understand? Yes, everybody know say our people when e be say e dey Austria those days, they know wetin, everybody know wetin they dey do. You understand? Maybe really e get criminal case, all those kind of things. Yeah, fit make the man dey fear. So my people, na this matter I say make I come break am, make una hear wetin dey happen o. Say this matter, they never fully give Valerie to Okey family. Okey family, they just say make e go spend time, according to Vera and according to many people wey e be say e know about this matter. They just say make e go spend time with Okey family. They never give am, e never sign any paper. So they still dey inside this matter because the papa own, Oga Promise, still carry him own go court. Now all of them now dey look into this matter. So na the DNA for this man to take prove if na him pikin. Because if they say make the girl come do DNA now, Mabel no get mouth to say no, because na government he wan dey bargain with now. So you need to, if you look say na really na the same blood they get, na the man go carry him pikin. So all those things wey you dey do before, all of them come be in vain. So my advice to you before you get to that area, my sister, abeg, just introduce the daughter to papa. So na your papa be this. Call am daddy. For the day you can go and visit, but here na your house. And I no leave you for anything. You go still remain here. But I just want to tell you say this one na your daddy. E dey happen. Me, I don see many. I don see many. So all those one wey you dey look to commenter, dey look all these different different people, dey take dey do your thing. At the end, the way you go take end up, no be good thing, my sister. I beg my people, as una dey watch, make una share this video out, make we reach everybody hand so that make dem see wetin be say e dey happen. So Valerie father don fall out from America, say he wan go do DNA so that make e come take show the court say this pikin na my own. You understand? No be the eye wey people take dey look am, na so e be. So na this one I say make I carry am come, make my people come see. Make una no mind say no be Vera dey talk o, na me dey soliloquize the matter, because everybody everywhere as e dey dey now, ogun and hard work wey dey follow this matter is too much. Even you wey dey wan listen to this thing, the cost wey e dey sef, e fit provoke you shook hand from camera enter Vera eye. So I look am so, okay, make I soliloquize am with my mouth, explain am to my amazing people the way they go take understand. Say Valerie father dey town, dey Austria there. Una go see where their banner, una go see the train station wey e be say e for take picture, let Okey family know say na im dey, na now they wan start their gbege. So my people, make una still dey show us love by subscribing, sharing our video. So na una dey do all those one and dey encourage us to dey do more and more. And inside this gbas-gbos wey still dey happen dey go, they say they still dey all dey gbege theirself for Naija. The girl family dey gbege Okey family, dey gbege Mabel, and even her own sister, dem dey still dey gbege Mabel and Osifo because of this issue. So when your family no stand for you, or rather dem dey condemn wetin you dey try to do, you better stay away from it. No use your power, because no, this life, no be if you say make you come dey use your power take dey do some kind things, e fit go affect person for front, because your family, dem no really stand for you make you take dey do all those things. Dem kick against it, but because of say you dey Europe or you get upper hand pass dem when it comes to finance, you disagree with them. So my dear, my sister, go meet Oga Promise so that make una iron this issue. Make social media everywhere, make dem still get peace for una matter. Make we know the one wey still remain. So my people, make una follow us, una share our video, make e go viral, my people. Make una dey follow us, subscribe to latest Aproko. If you are not subscribed, follow us for Ejora All Gist, the two channel we dey run everything together. So na there we take dey teach wetin be say e dey happen, dey bring everything wey e dey happen, dey bring am dey come social media, so that make our people, make dem know wetin be say e dey happen. Because if we no dey do am like this, our people no go know wetin be say dey go on. So I decide make I dey use am take dey promote our good people and bring everything wey be say e no still good, bring am come, make we condemn it together. If na wetin good, make we promote it together. So my correct, correct people, God go bless una for una amazing support, for the time supporting this channel. So I really appreciate una. So my correct people, make una go ahead and help me to share this video. Share am, share am, share am, make e reach Okey family hand. Make e come hear wetin latest Aproko, the advice wey I get for am. I no come saga am, because I know if I come again, you know, I no go take am easy with am. I no go take am easy with am, because dem say if you say e no concern me, this one e no concern me, this one no concern me. Who tell you say e no concern me? This matter wey dey happen so, e concern me. If e good, e concern me. If e bad, e concern me. Why? Because we all na one Nigeria. We all na social media Okagbes. So as e fall out, e concern everybody. You no need to take permission before you talk put for inside this matter. I beg my people, make una share this video to Osifo. Make Osifo still dey, no, dey take care of e children. We dey see the way e be say e matter dey come out. Take dey draw e children come out for inside social media. Abeg, make e still dey call the people, dey talk to the people for house. Make e no just feel say e married to Mabel, say everywhere don good. No, those people na your still children. Dem be your children well well. Why? Because na dem you open door for you. If their head no good, you for no reach this Europe. If their head no good, you, many people wey una gather comot, many no fit succeed here. So dem get good head, na dem take no carry you reach here. So you need to make sure say you dey regard them, my brother. So na that one I say make I just tell you for now. We no want to hear your backside, because nobody wey no get backside. So my people, make una stay blessed, make una promote this channel, make una dey support us. Na God go bless una. Any hand wey you share this video, na God go bless una. So I leave una now, make una take.